Anketna komisija pri Komisiji za utvrđivanje zločina okupatora i njegovih pomagača u Vojvodini. Ekspozitura Subotica, broj 471, 19. februar 1945. godine. Zapisnik o saslušanju svedoka. Gavrik Stevan, star 35 godina, gradski dezinfektor, rimokatolik, Mađar, Subotica, Zavod za dezinfekciju. Ja sam za vreme Jugoslavije bio dezinfektor. Kada su mađarski okupatori došli u Suboticu, bio sam u jugoslavenskoj vojsci iz koje sam se vratio kući 22. aprila 1941. godine. Ponovo sam primljen u službu i rad sam otpočeo 25. ili 26. aprila 1941. Ja sam po naređenju sa kolima za prevoženje leševa preneo sledeće leševe. Po nalogu policijske kapetanije leš Fogl Alberta, starog 34 godine, rodom iz Bačke Topole, Jevreja, preneo sam iz zgrade Pravnog fakulteta u jevrejsko groblje. Dana 5. maja 1941. godine pomenuti je navodno izvršio samoubistvo vešanja. Po naređenju komandanta logora preneo sam leš Dobrivojević Stevana, starog 50 godina, u pravoslavno groblje u Subotici 7. maja 1941. godine. Po naređenju gradske policijske kapetanije preneo sam 6. maja 1941. iz parka na Paliću 4 leša i zakopao u blizini šume Hajdukovo. Dobrički Bogdana iz Martonoša, Vidaković Albe iz Subotice, Bogdanov Nikola iz Subotice, po zanimanju višeškolac, star 22 godine. Kod 4. leša nisam mogao identitet utvrditi, pošto kod njega nisam našao nikakve isprave. Ja sam preneo leševe 15 obešenih koji su bili osuđeni od strane Letećeg vojnog suda u Subotici dana 18. novembra 1941. godine i koji su bili obešeni u dvorištu kasarne 34. pešadijskog puka. Ove slučajeve sam upisao u knjigu pod rednim brojevima 52 do 66. Imena obešenih su sledeća: Perl Gellert iz Subotice, dr. Singer Adolf, lekar iz Subotice, Gershon Nikola, gimnazijalac iz Subotice, Lakenbach Konstantin iz Subotice, Vol Lola, privatna činovnica iz Subotice, Švalb Nikola, trgovački agent iz Subotice, Kornštajn Eduard, za koga bliže podatke ne znam, dr. Majer Karlo, sudski pripravnik iz Pančeva, Majer Nikola, pekarski pomoćnik iz Pančeva, Suturović Antun, bravar na železničkoj stanici iz Subotice, Majer Otmar, novinar i pisac iz Subotice, Šimoković Roko, trgovački agent iz Subotice, Bačić Lazar, bliže podatke ne znam, iz Subotice, Lukač Stevan, trgovački pomoćnik iz Subotice, Tikvicki Šime, bliže podatke ne znam, iz Subotice. Dana 22. novembra 1941. godine, po naređenju dr. Kočandi Danila, preneo sam leš pokojnog Sabo Danila, starog 37 godina, iz takozvane žute kuće u Subotici i zakopao sam ga u Bajskom groblju. Rečeno mi je da je imenovan i umro prirodnom smrću, ali sam ja ustanovio da mu je celo telo bilo od batinanja plavo, tako da držim da je usled zlostavljanja život izgubio. Ta najtragičnija jesen Subotičkog radničkog pokreta načinila je pustoš u njenim redovima. Tragedija je bila utoliko veća, jer su koreni tog pokreta, klasnog pokreta sa svetlim tradicijama bratstva među narodima, dosezali duboko u prošlost. Počelo je 60. godina prošlog veka i od tada su se sinovi svih naroda koji su ovdje živeli zajednički borili u njenim redovima protiv izrabljivanja. Posle sloma Austro-Ugarske i formiranja Kraljevine Jugoslavije, borba se i dalje zajednički nastavlja. Već 1919. godine Vojvodinu zahvata talas štrajkova.
1932. godine prvi put se susrećemo sa takozvanom generacijom 41. Uhapšeni u ovoj zgradi, sudskom zatvoru, pobunili su se protiv nečovečnih postupaka zatvorske uprave prema osuđenicima. Među pobunjenima su Ištvan Kizur, Lazar Nešić i Matko Vuković. Hapšenja se povremeno nastavljaju, ali radnički pokret se ne može uništiti. Uhapšene 1934. muče ovdje u gradskoj kući, prete im da će ih baciti sa visokih prozora ako ne priznaju. U ime njegovog veličanstva kralja Državni sud za zaštitu države u Beogradu doneo je presudu kojom se osuđuju na razne vremenske kazne Vidaković Mata, Nešić Lazar, Sabo Geza, Radović Petar, Marinović Jovan, Gligorević Miloš, Đeri Franjo, Popivoda Krsta i mnogi drugi komunisti, revolucionari, napredni ljudi. I pored talasa hapšenja koja se nastavljaju i 1936. godine, održavaju se radnički skupovi, štrajkovi, izdaje se polulegalna i ilegalna radnička štampa, sve je masovniji ženski i omladinski pokret. Jača uticaj naprednih snaga. Radnici i seljaci, ne dajte svoje glasove ovom dželatskom društvu, jer i time produžujete vlast ove bande krvnika. Formirajte mesne sovjete i uzmite u svoje ruke upravljanje svojom sudbinom. Dole trutovi koji žive na račun radnih ljudi. Živeo ustanak radnih ljudi pod crvenom zastavom komunista. Kraljevskoj banskoj upravi. Juče su poljoprivredni radnici u Kraljevom Bregu obustavili rad. Pregovori za nastavak rada su u toku. Ako objektivno posmatramo politički, ekonomski i kulturni razvitak Vojvodine za posljednjih 20 godina, moramo utvrditi da je u Vojvodini radni narod bio politički ugnjetavan i ekonomski izrabljivan. Kraljevskoj banskoj upravi Novi Sad. Danas ujutro u ovdašnjoj tvornici Ćilimova Meka stupilo je u štrajk 47 radenica. Drugovi i drugarice, beda i neimaština svakim danom je za nas sve veća i veća. Naši drugovi radnici žive u teškoj bedi. Ovo je jedna od malobrojnih, sačuvanih i obeleženih zgrada gdje su se okupljali napredni ljudi Subotice i gdje su radili na jačanju radničkog pokreta. Ovdje je bila redakcija časopisa Hit. Časopis je između ostalog upozoravao i na rastuću fašističku opasnost. U svom članku Protiv struje, objavljenom u Hidu, Pavle Pap, koji ilegalno boravi u Subotici, opominje da samo zajednička borba protiv rastućeg fašizma može da nas odbrani od onog što dolazi.
Ali Subotičani se nisu borili samo rečima. Bilo ih je i na frontovima Španije. Dr. Imre Ber, Karoj Hedrić, Ivan Lebl. Ali Subotici predstoje tragični dani. Posle zabrane radničkih sindikata, zbog protestnog letka i pripremanja demonstracija protiv vlade koja guši slobode i paktira sa Hitlerom, januara 1941. u Subotici su uhapšeni komunisti, njih 20, uglavnom članovi gradskog i okružnog komiteta. Ponovo su tada uhapšeni Lazar Nešić, Matko Vuković, Đoko Jovanić, Majer Otmar, Šimoković Rokuš, Nikola Kmezić, Lakembah Konstantin i drugi. No, došlo je proleće i 27. mart. Kada je narodni protest zbrisao profašističku vladu, situacija se menja i u Subotici. Puštanje uhapšenih iz zatvora 5. aprila 1941. pretvorilo se pred ovom kapijom u malu proslavu pobede. Međutim, radost nije bila dugog veka. Mađarske trupe okupiraju Bačku skoro bez otpora. Pod izgovorom da je napadnuta od srpskih nacionalista, okupatorska vojska započela je sa terorom. Streljaju, vešaju i hapse bez suda i presude, uzimaju taoce, stvaraju koncentracione logore. Činilo se da je ovo klanje stihijska provala besa, međutim bio je to smišljeni, sistematski obračun fašista sa svojim neprijateljima, a pre svega sa naprednim ljudima. Među prvim je ubijen i jedan od najistaknutijih komunista Subotice, Lazar Nešić. Posle likvidacije Nešića, Otmar Majer i Radivoj Ćirpanov mobilišu partijsko članstvo sledeći direktive Majskog savjetovanja CK-KPI-u. Komunisti Vojvodine imaju tu veliku zadaću da suzbijaju sijanje nacionalne mržnje, da raskrinkavaju pred narodima Vojvodine okupatorske nasilnike kao i neprijatelje radnog naroda svih nacionalnosti. U Subotici se sakuplja oružje, sanitetski materijal, organizuju se grupe za prvu pomoć, vrše se izviđanja i uskoro sledi i prva omladinska akcija. Gore stogovi u okolini grada da žito ne bi palo u ruke fašistima za njihove ratne ciljeve. Omladince hapse i okupatorski vojni sud donosi prve smrtne presude. Žrtve su Josip Licht i Hegedüš Ferenc.
Broj uhapšenih stalno je rastao. Za uništenje naprednog pokreta Szombathely, šef Mađarskog kraljevskog generalštaba, šalje svoje batinaše specijaliste iz kontraobaveštajne službe. Oni su ovdje u centru grada u jesen 1941. odabrali ovu zgradu za svoj krvav posao. Tu su dovođeni revolucionari i antifašisti iz Subotice, Bačke Topole, Čantavira, Moravice i okolnih drugih mjesta. Ova zgrada se mogla izolovati sa sve 4 strane i fašisti su je izolovali. I to toliko dobro da su je uskoro građani zaobilazili u velikom luku kao da je kužno. Zbog žute boje svojih zidova nazvali su je žutom kućom. Ona je ostala u sećanju jedne generacije kao slika nekakvog jezivog mlina koji melje ljudske živote. Posle oslobođenja, u znak sećanja na žrtve žute kuće, postavljena je u hodniku ove zgrade bronzana ploča. Od preko 400 ljudi koji su prošli kroz ovu kuću 1941. godine, 15 ih je osuđeno na smrt vešanjem, oko 120 osuđeno je na razne vremenske kazne. Iz zatvora, logora i radnih jedinica takozvanih munkaša njih preko 50 se nije vratilo. Matka Vukovića i Danijela Saboa ubili su razjareni dželati batinama u ovoj zgradi. Kroz ovu kapiju su nas uvodili u žutu kuću, a ovdje je bila jedna mala sobica gdje su nas tukli. Da, kroz ovu kopiju su bili iznešeni na vešanje 24 na mrtvo izbičovanih drugova, upravo u dvorište kasarne. Među njima bio sam i ja i moj brat Stevan, koga više nemamo. Znači, kroz ovu kapiju su pošli u smrt dr. Zinger Adolf, rukovodi od stečaja za davanje prve pomoći, drug Majer Otmar, član pokrajinskog komiteta partije, drugarica Vollola, tehničarka partije i niz drugih. Srbi, Bunjevci, Mađari, Jevreji, svi skupa. No uporni Matko Vuković već nije mogao doći s nami. Njega su inkvizitori već ranije ubili u samoj kući. Pola sati pred izvršenjem presude nam je saopšteno da su naše smrtne kazne proinačene na 15-godišnju robiju, ali ostali 15-torica za pola sati su bili razapeti na vešalama Horti Mikloša. No, vojni sudovi nastavili su svoj ubilački rad i sinovi Subotice u velikom broju su polazili, marširali prema tamnicama, zatim na prinudni rad, na takozvani Munkasolgalat, gdje su u velikom broju izginuli. Koliko su se vratili kući, koliko su ostali van, ne bi mogao ovog časa reći, ali ova prokleta kuća ostala ovdje. Ova kuća ostala ovdje i prsi se usred Subotice kao jedna sirova prijetnja prema građanstvu, kao jedna tajanstvena opomena: čuvajte slobodu jer je niste džabe dobili. Sinovi vaši živote davali svoje za ovu slobodu.
Balažević Viktorija je sedela u ovoj sobi. Koliko se sjećam, ti si tu negdje sedela, Vituša. Jeste, tu sam sedela, ali kad sam ja već došla, tu je bilo mnogo ljudi. Sedele su pored zida, okrenuti prema zidu. Pored zida je bilo malo slama i to su izvukli uveče, na to su legli. Inače, ceo dan si morao sedeti mirno i gledati zid. Tu je bilo neko ko je gledao i 2 mjeseca. Unutra u prostorije bio je žandarm sa puškom i bajonetom, šetao gore dole i pazio na red. Svetlo je goreo i danju i noću. Tu su bile i ženske i muškarci, i mladi, i stari, i svih nacija koje žive na ovom području. Islednici su ulazili i odlazili kod onoga koga su zvali. Za najgrublji način su izvodili, ženske su hvatali za kosu i tako dizali i nosili napolje na saslušanje. Otkuda su vas vodili na saslušanje? Vodili su nas ovamo. I odavde napolje bilo je prostorija gdje su nas mučili i isleđivali. Kako su u žargonu zvali te prostorije tada? To su zvali u žargonu Mihej, radionica. Zajedničke sobe su me vodili na saslušanje. I kad sam došla otprilike ovdje, ta vrata su se otvorili i jednog čovjeka su nosili napolje. Tu je bila mala gomila slama i oni su bacili njega dole. Taj koji je držao nogu, on je rekao on simulira. A drugi koji je držao ispod pazuha, taj je rekao ne, ovaj je mrtav. Tada sam ugledala Matku Vukovića, koga sam poznavala iz ranije. Za moment možda sam stala i svi oko nas, kad su me udarili po leđa, moj pratioc, ja sam počela letim prema vratima, koja je bila otvorena i stajao tamo islednik, raskrštenih nogu, držao gumenu palicu u rukama i ovako lomio i ćutao. On koji je večito derao se i vikao, sad je bio ćutljiv i gledao svoju žrtvu, ubijanu matku. Ja sam se približavala njemu, a on stao malo sa strane i ja sam uletila u sobu. Kad me ugledao, počeo da viče, šta bleješ, ti si sljedeća. U njega su došli i ostali islednici i on je počeo da psuje i vikao, ovaj je mrtav. Najedanput ugledao mene ponovo, kaže on, vodite ovu prljavu komunistu napolje. Matko Vuković, kako znam, on je učestvovao u oktobarskoj revoluciji, štrajkove, zemljoradničke štrajkove organizovao. Bio je veliki borac radničkog pokreta Subotice i partije i taj veliki i heroj sad je ležao tu pred nama mrtav. Vratili su me sa saslušanja i ugledala sam tu pored zida nekoliko čovjeka koji su stajali okrenuti prema zidu, ali jedan se okrenuo prema meni i pokazivao ovako. Ja sam išla dalje jer sam dobila pozadi jedan udarac, ali osjetila sam da je to poruka, pa sam se ponovo okrenula da bi razumjela šta je to. A on je ponovo pokazivao mi to.
Naravno, ni dalje nisam razumela šta to znači. Sve do kraja, dok nas nisu odnijeli odavde i dok nisam čula da su naši drugovi ubijeni, odnosno obešeni, i među njima i Šimunković Roko. On je bio taj koji me je to pokazivao. Šimunković Roko mi je bio saradnik i saputnik. Okupator je zadao pokretu težak udarac, ali nije mogao da ga uništi. Majer Otmar, član pokrajinskog komiteta koji je mučen u ovoj kući, pre izvršenja smrtne kazne u svom oproštajnom pismu piše: Sveo sam sve svoje račune, samo mi je žao što neću živjeti još bar 3 meseca. Osveta neće izostati. Verujem da će uskoro sve biti u redu. Potpuno sam miran, čuvajte mi ćerkicu. Otmar Majer je s pravom verovao u budućnost. Već februara 1942. godine kreću Josip Merković i Svetozar Marković Toza da uspostave prekinute veze i obnove pokret u Subotici.